Miya ni sal 11 February yo Ananda Bazar himba Tongthao Hathi thai yo CPIM ni ong ye Jonosabha khe ha. Aro Jonosabha wo gbangma CPIM ni supporter rao Ananda Bazar wo rally khe ye Jonosabha attend khemo ni ha. Aguno proman, prathik bai prathik balai ri ye dongso khe mani panda tui ye. TSP yo bachalai tongo, brani dusia jara TSP bachanai. Songkhor Reang, chrai kaham se bung. Sikhito brouh, bini dusia, jara bibajon sristi khe ye tongnai, brouh no bauri ye, rajniti khela khe ye tongnai, brani dos jara policy siddhanto khe Agartala sohor achouh ye, brouh no bibajon khe ye brouh ni bobisot no nosto khe man panda tui ye, Tipra Motha ni jara houhgra rao. Bom bang se tini ei Gosiram Jonosabha ni proman chung nuh ye tong. Takhum khorao, bode thangsa ni kautma, taiphu bora slái skang bokta alochona khe anang buskang. 184 raja ni brang chalao tongphi o kma ong bihala. Chung bono siyani nangnai. Buskang ni chini bobisot ni panda tui. Takhum khorao, chung buskang wo chini Bamfront sorkar, Bamfront Tripura rajyo wo tre waha chung sorkar khe phainai nang hisab khe nai nai. Chini boro sai kendro wo prai 50,000 thao wo voters tong ou. ST voters 30,000 ni uporo, Bru voters 25,000, non ST voter prai 19,000 voters. Ek side ni vote mai ye, boro chini sai kendro le jibon pho pai ya takhum. Je vote, joto ni vote, rajyo ni vote, jati upojati je vote mai nai, bung no boro sai kendro jite ye, chini rajyo wo, chini elaka wo chung sorkar khe nai, chung jonoprotinidhi. Asa khe yo, joto elakar basi ni brouh rao, chini bo Anando Bazar, Gosiram, Purbo, Poschim, Uttor, Dokhin, bo elaka no buskang wo tre kaham khe tuisanma, unnoti khe nima, tre development khe mani panda tui ye. Chini rajyo wo chini Bamfront sorkar 17ta dabi nini nirbachon istihar. Chung buskang sorkar phai khe chini rajyo wo jonogon ni panda wo samung tangmani asa khe yo joto vote ri ye pai ri ja khe nini aini loge no tong ye chini elaka ni somoisa buskang wo tre bekhe somadan no tui me nima jan pran chesta ri no samung tangnai. Takhum khorao chung nuh tong ou thanai bosiba wo BJP IPFT sorkar khe ou. Boro chini elaka wo jonoprotinidhi IPFT ni MLA bo elaka ni panda tui ye brang kunu samung tangmo proman pho no nuh ya. Nini unnoyon ni samung pho ongthou, gorib brouh ni sorkari ni sujug subida je mai ma tongmo abo pho no rimai ya bo. Chakri rao to keha pho mai mi hing proman kroi bo elaka wo. Bom bau ye chung thanai bosiba wo BJP IPFT sorkar phai ye chung betha kluh ye tha. Brouh gorib ni tre gorib ong ha. Brani ai income source kroi ye tha. elaka wo unnoyon ni samung, development ni samung tangmo kuno proman nuh ya chung. Boro Anando Bazar elaka ni bsing bo sector wo jang bai Purbo Bandarima tong, Poschim Bandarima tong, Kalapani Gausoba, Sakan Sermon, boro Anando Sagar, Khakchang, Gosiram, Dosda, pala sing ye. Thanai BJP IPFT sorkar elaka ni panda wo tangmo lama phungthou, nini para bai para ni je connectivity lama, tui ho, sorkari ni sujug subida maimarma, abo pho no maimo kroi, proman pho no kroi. Bosiba wo samung tang ya ma no bosiba lairi khe. MLA ong ye bini MLA certificate porjonto jonogon mai ya. Unnoyon samung tangma to chungmai ya, MLA certificate porjonto rimaimo proman ni ya. Taklai uchichi bahchaphi tong BJP IPFT ni prarthi ong ye. Bodeima samung tang ya ma prarthi candidate no vote ri ye chini bobisot tre khoti ong nai ta khong kho. Taoh wo to BJP ni bsing pho no dui dol. Ek dol prarthi mai ya hing ye BJP flag tui no, brani symbol, tre oino symbol khe ye, phulkopi ni symbol khe no, boro elaka wo misil meeting, brouh kom bai, brani pichono te brouh kroi, boro keha knoi kau neta. We we khebu phulkopi ni chinno ri ou, we we khebu banda kopi phungmai ou, banda kopi lai khe mula phung thanngmai ou abo. Kuno sothik chinno kroi brani. Taoh le mulai nini banda kopi, phulkopi rao pho keha pho cháthai ya. Banda kopi ni bsing yo le yung se ha thanng ha. Sao ye tong. Brani bsing yo dola doli. Vote sitrainai. Harong wo pho bra no vote rinai kroi kha. Bo ni obosta, jara BJP ni dol bahchanai, IPFT tomsa vote maijani 2000 pho no cross le khe mai nai ya. Bra le tre le sorkar phaimai ya chini rajyo wo le. 10 ta ason seat pho mai ya. Khe Motha, Tripura Motha, Motha to dui Motha ka boro. Keha khebu Omotoi Motha, tre keha khebu Thaiphlung ni Motha. Chung ya khinu ou, Motha ni bsing yo dola doli, jang bai jang bai sothinglai tong ou, chama ja khebu brouh thoinai. Khub dukhojonok. Thanngnai Bosiram Bazar wo Tipra Motha jonosobha khe ye sara duniya ni brouh no kthumri ye Bosiram wo jonosobha khe ha. Dharmanagar, Kumarghat, Solengta, Monu, vote sitrainai, harong wo pho bra no vote rinai kroi kha. Bo ni obosta, jara BJP ni dol bahchanai, IPFT tomsa vote maijani 2000 pho no cross le khe mai nai ya. Bra le tre le sorkar phaimai ya chini rajyo wo le. 10 ta ason seat pho mai ya. Khe Motha, Tripura Motha, Motha to dui Motha ka boro. Keha khebu Omotoi Motha, tre keha khebu Thaiphlung ni Motha. Chung ya khinu ou, Motha ni bsing yo dola doli, Jang bai jang bai sothinglai tong ou, chama ja khe bo brouh thoi nai. Khub dukhojonok. Thangnai Bosiram Bazar wo Tipra Motha jonosobha khe ye sara dunia ni brouh no kthumri ye Bosiram wo jonosobha khe ha. Dharmanagar, Kumarghat, Solengta, Monu. Asole chung hisab khe nai mi, boro side kendro ni voters le khub kom. Panisagar, Bagbasa ni porjonto phai ye brouh jomai ri ha. Ada khe bo jonosobha tham ya, bung no nai thanng pai na, helicopter no nai rima. Helicopter nuh ya khe thanng ada nai thanng pai se abo. Pa Motha no vote ri tham ya abo. Chung kma no aro jonosobha wo Pradyot Kishore, Bubagra hing yo thangsa ni kau sa ou, Tiprasa ni kau sa ou, bini Tiprasa ni bsa rao no thangsa ni kau sa ye, jara Tipra Motha khe nai ni neta rao no, chini phaiyong Pronen Babu no, ei Kalia, doi guli hing ye, jara Tripura rajyo ni proja no hami hing ye, bini senapoti, bini warriors rao no